TV channel torfóttun aijja 10 tarík Februari 2024 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár militari Lunting imigrecon 400 kañsákañsi Bangladecót sára loi de híinoré Bangladecór hókumote joldittú joldi Bormát farberái dibolla becá-becí kucíc gorér. Arkan State ot Mog bagi ar de militarir dormiyanot larái solédde laráir hálotor hóbor, Pakistanor búçor hálotor hóbor, aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Februarir 3 taríkor mazé Mog bagiye Tomburuwa de Dheboinnar gáñthire gíriyoré larái salaiyé de thaimor mazé Lunting militari imigrecon 400 foijjonto Bangladecót sára loiyé de híinoré Bangladecór hókumote Bormár mazé joldittú joldi fargarái dibolla bóliyoré becá-becí kucíc gorér en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Bormár mazé asé de Bangladecór embassadore Bormár foreign minister loiyóre Februarir 9 tarík goto hailla rajdháni Naypyidaw mazé dola óiyoré hítararé aníbar babute mocuwara goijjé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé. Bormár hókumotor torfóttun niusor mazé leikké de héçe Bormát asé de Bangladecór embassador loiyóre Bormár foreign minister dola óiyoré Bormát de Bangladecór bordaroré cánti goríbar babute duní dece miliyóre ham goríbolla mocuwara goijjé en hoiyóre leikké. Kintu Lunting militari imigrecon ókkol Bangladecót sára loiyé de híinoré aníbar babute ki goríbo no goríbo híinoré no leké. Mog bagiye Tomburuwa de Dheboinnar gáñthire Februarir 3 tarík, 4 tarík, 5 tarík, 6 tarík foijjonto larái salaiyé de thaimor mazé Tomburur mazé accíl de Lunting imigrecon militari beggúne 400 foijjonto Bangladecót zaiyóre sára loiyé. Bangladecór BDR e hítarar hás átiyar ókkol zoma rakíyoré duk faiyé de hítararé dabai gorér híinoré cúndor goríyoré sómoliyoré raikké. Hítararé fargarái diya joldi ófan pelen loiyóre fargarái dibolla bóliyoré Bangladecór hókumote Bormár hókumotoré aros goijjé en hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar uggúaye boyan goijjé. Ehón Bormár militari Lunting imigrecon ókkol Bangladecót 400 kañsákañsi sára loiyé de híinoré Bormár hókumote loi zaite kiyólla deri gorér inor babute Bangladecór hókumotor torfóttun sáf sáf goríyoré honókkeda elan no goré. Ehón Mondur tounor elakar mazé border guard Luntingor gáñthittu border guard Lunting ókkol ek eza dái zargói. Border guard Luntingor gáñthire Mog bagiye larái salaibóu de iínoré dhoraiyóre Lunting ókkol dái zargói en hoiyóre Mogor Nerinjara niusor mazé leikké. Februarir 8 taríkor mazé Mondur tounor Miuma Yesek kengottún fulic duizon dái giyói. Héndilla Februarir 7 taríkor mazé Haindafarar Nakaka 5 lombor border guard Luntingor gáñthittún hátiyar só Lunting 10 zon dái giyói. Yiánki hoddinor bútore Mondur elakar border guard Luntingor gáñthittún border guard Lunting 30 zon foijjonto dái giyói en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Mondur mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanot larái solédde thaimor mazé Bormár militariye pelen loi helikoptar loi fottí din bumbari gorédde. Iínottú basibólla bóliyoré Mondur tounot asé de kessú pablik ókkolé góror salor mazé terfalot UN ar de NGO r nam lekíyoré héndilla lagai der. UN ar de NGO r nam dekíle Bormár militariye pelen loi helikoptar loi bumbari no goré de hétolla bóliyoré, bumbarittú basibólla bóliyoré héndilla gorí lagai der de en hoiyóre Mogor Nerinjara niusor mazé leikké. Héndilla Mondur uttore Boli Bazaror militari Nakaka Kunni buli hoiyóre gáñthi asé dé híyanore yó Februarir 8 tarík háñsinna sówa foijjonto baijjé dé thaimor mazé Mog bagiye sairó dhákottú gíriyoré lorai salaiyé. Lorai híbar mazé militari ókkol hondilla nuksan óiye, gáñthi híyanore théngori faijjé né nofaré yíanor babute niusor mazé saf saf goríyoré elan nogoré. Héndilla Rati Dhongor elakar mazé Kudengkok buli hoiyóre elaka asé dé híyanor border guard Luntingor gáñthire yó Februarir 8 taríkor mazé Mog bagiye lorai salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Kudengkok buli hoiyóre elaka asé dé híyan Mondu doine Angumor rastar dháke asé. 2023 Novemboror 13 taríkor mazé Mog bagiye lorai salaiyóre kobza goijjé dé Silhalir border guard Luntingor gáñthi loiyóre hoddúr dura duijja asé dé. Border guard Luntingor gáñthi híyanore ehón lorai salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre boyan goijjé. Thaim ibár mazé aikkaf loiyóre 21 mail foijjonto dure asé dé Ponnajuengor tounor Kamara 550 Terangore Mog bagiye sairó dhákottún gíriyoré ehón raikké. Héçe asé dé militari ókkol serender óile o noóile tuáñrare lorai salaiyóre keliyar mari félaiyum en hoiyóre Mog bagir torfóttun húciyari diyé. Héçe kessú militari ókkol serender óibolla razi óiye, ar kessú militari ókkol serender óibolla razi nóiyo en hoiyóre Mogor Nerinjara niusor mazé leikké. Gáñthi híyanor mazé militarir femili ókkol beca beci asé. Mog bagiye lorai salaile gura fuain, maiya fuain ókkol beca beci nuksan óibo dé yíanore bafiyóre kessú militari ókkol serender óibolla razi óiye dé en hoiyóre Mogor Nerinjara niusor mazé leikké. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagiye Bormar militari loiyóre lorai saladde thaimor mazé beci elaka ókkolor mazé Mog bagiye lorair mazé ziter. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagiye ar moto lorai sala cúru goijjé dé thaimor mazé Cotto, Mamra, Mrau, Tomru, Lawel, Laiya héndilla fañsán sówan foijjonto toun kobza gorí faijjé. Ar Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol mariyóre Bormar militarir hókumotor tinnán foijjonto nevi nuksan gorí faijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Héndilla Mogguwe Dhai Miyaimiu buli hoiyóre toun asé dé híyanor elakar Kaintoma buli hoiyóre fara asé dé híyanottún militarir bou ekzon, hítar bodyguard ekzon, hítara duní zon zadde thaimor mazé Februarir 8 taríkor mazé PDF e guli salaiyóre hítara duní zonore mari félaiyé en hoiyóre PDF or torfóttun elan goijjé. Elaka hínor mazé zaiyóre faijja maincóttu bola zuri thiañ tulto, dhahati goittó zadde hétolla buliyóre hítarare target lagaiyóre mari félaiyé dé en hoiyóre PDF or torfóttu zimmadar uggúaye boyan goijjé. Buttún accíl dé pistol uggúa, ar hítar bodyguard ottún accíl dé M1 hátiyar uggúa PDF e faiyé en hoiyóre PDF or zimmadar híbaye héndilla boyan goijjé. 201 miliyon foijjonto population asé dé Pakistanor mazé internetor lain, mobail fonor lain keliyar bon gorí diyóre Februarir 8 tarík goto bicíbbare vut goijjé. Vut híbar rezolore Pakistanor vutor babute komicin asé dé, komicin híbaye Februarir 9 tarík goto hailla cúkkurbare háñzinna elan goijjé. Pakistanor mazé National Assemblyr 200 sit asé dé, sit híntin Imran Khanor PTIr partiye 85an sit faiyé. Pakistan Muslim Leagueor lidar Nawaz Shorifor partiye 59an sit faiyé. Ar 60an sit tin nombor parti asé dé, parti híbar de oinnor partir dormiyanor mazé cíyar biya goijjé, inore nal goitté kessú thaim laibo en hoiyóre Pakistanor vutor babute komicin asé dé híbaye héndilla boyan goijjé. Pakistanor mazé vut goribar age Imran Khanor partir kendidet ókkolore dóri dóriore bon goijjé. Ar vut goribar fúañti fúañti vutor rezol elan no goré. Vutor rezolore elan goitté deri gorédde iín Emran Háne bút faiyé dé híinoré sur goríyoré Nowaz Córiforé hókumot banaibólla buliyóre Pakistanor militari ókkolé karwai gorédde en hoiyóre Pakistanor siyasotoré báfe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Nowaz Córifor Pakistan Muslim League Party bútor mazé zitte hókumot banaibólla buliyóre opozit partir lidar ókkol loiyóre boiçókot boiyóre mocuwara goríbo, mitin goríbo, en hoiyóre elan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.